Ripengrang, iara mai na·tok chimbaimo, ripengrang na·song ma·siama, anga an·tangde ma·sija, ma na·tok skarna dakgipa na·tokanma ian. Angade an·tangde nikujade, iacheonin ian dakgipa na·tokkode. Da·osa ian dakgipa na·tokrangba nakatbaengakon Simsango na·tokrangde man·tokengaha ine aganenga, basisagiparangde Simsangniko iako bang·an man·tokenga ine aganenga. Indiba anga an·tangde mikrontangchide nikkuja, da·ota manderangni YouTube-rango, Facebook-rango watgiparangkosa nikaenga. Na·song ma·sia ong·ode comment ka·atbo ripengrang. Na·tokba silpila daka, design dakpile mingna. Nikkuan nikkuja angade agitalode ia na·tokkode. Mai dakgipa na·tokon chimbai. Hai ripengrang bisongni aganba kattarangko knangna. Me phasi nangamo ia? Phasi nangamo. Ian man·anai ba, ian. Ia mai na·tok. Ma? Mai na·tok. Ini. Nang·ming ka·chapnani.